Molweni ke, igama lam ndinguAkhona. Ndifuna ukuthi ke kule ividiyo senza ke i-perpendicular bisectors, i-circumcenter kanxantathu. Masiqale ke ngale ncopho u-A no-B, size ke ngoku sibe nomnye umgca onqumlayo ozokwahlula le migca ngokulinganayo. Singabiza ke lo mgca uba ngu-L. Kuthiwa ke ngesiNgesi yi-perpendicular bisector ngoba uyaxwesa ku-90 degrees, futhi ke ngoku uyahlula le migca, lo mgca kubini, umahlula kubini. Size sithi ke ngoku ngu-M lena yona ngoba ziyalingana. Into ke endifuna ukuyenza kukuba xa sikhethe lo mgca owahlula kabini u-A no-B, wahlula ke kwi-perpendicular, ngokwe-perpendicular, loo nto ithetha ukuthi ke ngu-90 degrees. Uphinde futhi ke umgama osuka ku-A uyotsho ku-L uyafana nomgama osuka ku-B uyotsho ku-L. Mandikhethe ke enye incopho ndiyibeke apha. Masithi ke le ncopho izawuba ngu-C. Ungacinga ke ukuthi ke siyathanda ke ukuthi sizobe oonxantathu. Mandizobeke lo nxantathu usuka ku-C uyotsho ku-A, ndiphinde ndizobe omnye osuka ku-C uyotsho ku-B. Into ke esifuna uyiqinisekisa ukuthi u-CA uyalingana no-CB, and nomgama ke osuka ku-C uyotsho ku-A okanye u-B uyalingana. Into ke enika umdla ukuba siyayazi u-A ukuthi uyalingana no-M, A. U-C naye ke uyalingana no-C. Siyayazi ke uba ngaba ke le yi-engile yasekunene nalena iza kuba yi-engile le imelene nayo. Sine right triangle ezimbini ke, oonxantathu abasekunene. Uba ke unalo triangle nale nxantathu u-AMC, izawuba eli cala ke u-BMC uzawuba licala elicorrespondayo ngesiNgesi ke, yiloo nto ithetha ukuthi ke iyahambelana. Sizawuthi ke ngoku u-AMC uhambelana ke nonxantathu u-BMC, and futhi ke ngoku bayangqinelana. U-MC ke ukumacala omabini. Singavela ke sisebenzise ke i-engile, amacala e-engile ke ukubona le nto sizama uyithetha. Singabhala ke sithi unxantathu u-AMC, AMC, andinoba uyambona na, uyangqinelana nonxantathu u-BMC, kuthiwa ke ngesiNgesi u-congruent, kuthiwa ngesiNgesi u-congruent, uyavumelana. Uba ngaba ke bayavumelana, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku onke amacala acorrespondayo aza kungqinelana nokwayo, azawuvumelana. Umzekelo, uba u-A ulingana no-BC, sesiqinisekisekile uba ke lo u-AC ulapha ke kanye kanye, lo mgca wethu u-C uyalingana ke, umgama wayo osuka ku-AC uyalingana no-BC. Mandiyibhale phantsi ke. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku u-AC uyalingana no-BC. Andanoba uyayiva na. Masizobe ke, masizame ke ngoku enye indlela. Masithi ke ngoku sifumana incopho engumgama omnye no-A no-B. Masiqiniseke uba ke ngoku kufuneka ke ngoku ihlale apha kwi-perpendicular bisector yethu engu-C. Ha-a, ndiyaphosisa, engu-L. Masizobe, masithi nangu-A wam, lo ngu-B wam. Masizobe ke ngoku le perpendicular bisector. Masawuphinde siyibize ukuba ngu-C. Mandizobe u-C apha. Izawuba ngu-C ke le. Sizawuqala ke ngokuzigqibela ukuthi sithi u-C uyalingana, u-CA uza kulingana no-CB. Yabona ke yile nto kuthiwa yi-assumption ngesiNgesi, siyazigqibela. Into esifuna uyiqinisekisa ke okanye esifuna uyiveza kuba uC uhlala kumgca operpendicular, i-perpendicular bisector ke, perpendicular bisector ka-AB. Sesizobile ngoku unxantathu wethu, besesike sayenza ke. Ungavele ke ngoku uzoba umgca apha kweli cala, singenza umgca nanku, sizobe umgca wethu esiphakathini. Masibize lo mgca ke, siyazoba ke lo mgca, sizobe lo. Yabona noba ndinizobe kanje ke lo nxantathu wethu, sawuthi ke lona ibingu-B, ibe ngu-A lo, ibe ngu-C, ulapha phezulu u-C. Xa sesiguqule lo nxantathu wethu, uzobe ke ngoku le perpendicular bisector yakho eyi-angle yasekunene. Uyabona ke loo nto ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi ingu-90 degrees. Uqinisekisa ke uba ngaba uC uhlala kwi-perpendicular bisector, kwafuneka ke ngoku siqinisekise uba u-CM uza kulingana ke ngoku. Siphinde sazi uba ke yile engile yasekunene, siyazi uba ke iza kuba ngu-R. Yabona ke ngoku sinee-engile zethu ezimbini. Yi-engile yethu yokuqala le ikulo nxantathu wethu wokuqala, iphinde ibe yi-engile yesibini. Siyayazi ukuba u-CM uza kulingana, CM uza kulingana no-CM. Siphinde sazi ke uba ke le engile yethu yasekunene sinalo mgca wethu umde kuthiwa ke yi-RSH postulate. Lo u-R ke umele i-right angle, lo S umele amacala, u-H ke umele i-hypotenuse, hypotenuse ngulo mgca umde. Sithi ke ngoku u-ACM ulingana ke nonxantathu u-B, BCM. Ngale nantsika ke ngeli qikelelo ke lale RSH. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku uba ngaba ke ziyavumelana, ithetha ukuthi ke ngoku u-AM kunyanzelekile ke ngoku ukuthi abe uyalingana no-BM, ngoba ke ngoku ngamacala lana avumelanayo, ayacorresponda. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku lo mgca lo uyanqumla, yiyo ke nyhani i-perpendicular bisector. Manyanyani ke yiyo i-perpendicular bisector. Loo nto ke siyixela ke yile ngcombolo yethu siyifumanayo. Ndifuna ke ngoku sijonge into ezinika umdla ke ngee-perpendicular bisectors. Zibonakala kakuhle xa uzenza ke ngoonxantathu. Sijonge ke siqaphele uba ke ngoku nayiphi ke ngoku incopho ehlala kwi-perpendicular bisector ingumgama olinganayo nezinye iincopho ezidibana kuyo. Saphinde safumana ke uba nakulo unxantathu wethu loo nto ke iyathetha. Masizame ke ngoku ukuthi sifake ngoku ezo nto zethu ke komnye unxantathu. Sizawuzoba ke unxantathu omkhulu. Masibhale ke, sileyibhelishe ke ezinantsika zethu. Sithi ngu-point A, point A B C noncopho C. Ndizawuzama ke ngoku ukuthi ndizobe i-perpendicular bisector. Le perpendicular bisector ke iza kohlula icande, iza kuba perpendicular ke, izawuhamba kanje, uzawucanda kubini. Sibe ne-angle yethu ke yasekunene. Kufuneka, uyabona, qho xa uzoba i-perpendicular bisector undiphikise uba ndiyaphosisa, kodwa ke kubakho i-angle yasekunene. Mandiphinde ndiqalele lo nxantathu wethu. Sizobe lo nxantathu wethu. Masijonge ke ngoku, sizama uzoba le perpendicular bisector yethu. Lena izawuba ngu-A, le ibe ngu-B, ibe ngu-C. Mandithathe ke ngoku le ncopho yethu. Incopho ke yinantsika, yipoint ngesiNgesi. Ndizobe ke ngoku i-perpendicular bisector yethu. Izawufana nento esarhabu nje ke, izawufana nento enje. Andifuni ukuthi ixwese u-C ngoba iza kubhidisa. Ndifuna nje ukuthi uqaphele ukuthi le nto ndizama uyenza ke ukuthi sibe nale perpendicular bisector yethu, sitsho sifumane oo-90 ababini, ii-right angles ezimbini. Mandithathe ke incopho yethu esesiphakathini, ndize ndizobe ke ngoku enye i-perpendicular bisector. Ibizawufana ke nento enje. Nantsi ndiyizoba ngalo mbala wethu ugreen, qha akacaci ke. Uyabona lo mgama ke uyalingana nalona. Siyabona ke ukuthi ziyaxwesa kwipoint ethile. Masibize ke le ncopho ke le point ukuthi izawuba ngu-O. Sinezinto ke ezinika umdla kule ncopho u-A. Siyayazi uba u-O ke uhlala ku-AB, i-perpendicular bisector yakhe ihlala ku-AB. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku inantsika umgama osuka ku-OB izawuba ngumgama olinganayo nosuka ku-OA. Siyayazi ke uba u-OA uza kulingana no-OB. Siyaphinda ke siyazi ukuba ngaba, ngoba ke ngoku apho ixosa khona lo mgca wethu green, ngoba ke ngoku le perpendicular bisector yethu ihleli kule perpendicular bisector u-AC, izawulingana ke. Siyayazi ngoba u-OA uyalingana no-OC ngoba ke i-perpendicular bisector yethu. Loo nto ke inika umdla ngoba u-OA uyalingana no-OC. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku u-OC no-OB kwawunyanzeleka ukuthi balingane ke ngonokwabo. Sibhale phantsi sithi u-OC kunyanzelekile okanye kumele elingene ke no-OB. No-OC kufuneke elingene no-OB. Uba ngaba ke incopho iyalingana ke ukusuka kwincopho eya kwenye incopho ezimbini, loo nto ke yenza ukuthi loo ncopho ke fanele ukuthi ibe ihlele kwi-perpendicular bisector yaloo nto. Yenye ke into esiyiqinisekisekayo, kunyanzelekile ukuthi ihlale kwi-perpendicular bisector ka-BC. Mandizobe ke le perpendicular bisector ka-BC. Andiyathemba uba ke awubhidiseki. Sizobe ke le perpendicular bisector u-BC. Eyi, inika umdla le nto. Into ke esiyibonayo ke ngale nto sigqibo izolo kukuba kule vidiyo ke sikubonisile uba ke kunencopho ke eyodwa apha kulo nxantathu engumgama omnye kuzo zonke ke ezikona zalo nxantathu, and ihlala ke ngoku kwi-perpendicular bisector. Siphinde sabonisa ke ukuba i-perpendicular bisector yala macala ixwesa kule point yethu iyodwa engumgama omnye kula macala okanye kwezi point. Lena ntsika ke le point yethu ke eyodwa ingu-O, esiyibiza ke ngesiNgesi ukuthi circumcenter. Loo nto ithetha ukuthi ke loo point iyi-circumcenter isesiphakathini, and ke ngoku ingumgama omnye kwii-vertices. Ii-vertices ke zezikona u-A no-U-A, B no-C. Lo mgama nanku ke uhamba apha, nalo umgama uyalingana nalo umgama uya ku-C, aphinde alingane nalo mgama uya ku-B. Uba sizoba ke isangqa esinemphakathi ongu-O, le nto ithetha ukuthi ke ngoku ibe iradius yayo ingulo mgama. Lo esisangqa sethu sizawuhamba kuzo zonke ezi vertices zalo nxantathu wethu. Ii-vertices ke bendithe zezikona u-A, B no-C. Isangqa sethu ke sawukhangeleka sinje. Into esesiyenzile ke, okanye into endikubonisa yona ukuthi ungakwazi ukuzoba isangqa. Le nto ke esi sangqa sethu sizoba apha kulo nxantathu sibiza ngoba ke yi-circumcircle. Ize ke ngolo mgama siwubize ngoba yi-circumradius. I-circumradius ke ngulo mgama uhamba apha usuka ku-O uye ku-C. Ndiyathemba ukuba uyayibona le nto ndizama ukubonisa yona. Yabona ke ngoku lo mphakathi wethu ungu-O, i-circumcenter ihamba kuyo, ilingana kuyo yonke le, umgama wayo osuka kuyo uya noba kweyiphi incopho uyalingana. Sithi ke ngoku esisangqa sethu ngesiNgesi ke kuye kuthiwa ke esisangqa sethu is-circumscribed circle, circumscribed. Isangqa sethu ke esingu-O ngu-circumscribed, hey isiNgesi, circumscribed about triangle. Loo nto ithetha ukuthi ke esisangqa sethu sikrwelwe kulo nxantathu wethu u-ABC, i-circumscribed about triangle ABC. Kulo nxantathu wethu sikhuphe isangqa ke, siyabonga.